ဓမ္မစကြာသုတ္တံ ဒေသနာတော်မြတ်ကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်နာယူရသူများမှာ လူနတ်တို့၏ ချစ်ခင်ကြည်ညိုလေးစားကြစေခြင်း သူတော်ကောင်းများနှင့်သာ တွေ့ကြုံရပြီး တရားတော်တရားများများ နာယူကျင့်ကြံရတတ်၏။ လောကီရေးရာတွင် မကောင်းကျိုးဖြစ်စေနိုင်မည့် ဆောင်ရွက်ချက်တို့ကို ရှောင်လွှဲနိုင်သည့် အကျိုးတရားတို့ကို ရရှိစေနိုင်၏။ ရွတ်ဖတ်ပူဇော်မှုများ များလာသောအခါတွင် မဟာသတိပဋ္ဌာန် ရှုမှတ်ပွားများခြင်းဘက်သို့ ကူးပြောင်းပြီး မဂ်ဉာဏ်ဖိုလ်ဉာဏ် နိဗ္ဗာန်ထိတိုင်အောင် ပေါင်းမြောက်စေနိုင်၏။ ဓမ္မစကြာ မွန်တို့မြတ်ကြီး ဘုံပရမေ ထိန်ထိန်ဝဲသည့် စိတ်နေထိုးပြဆိုပါရက ရှည်လျားလွန်လေ လိသင်ရှင်နှင့် ကံနှင့်သသိ စေစင်သော ပါရမီကိန်းတို့ကို ဖြည့်သိမ်းဆည်းပူတော်မူခဲ့ရာ ဒီပင်ကရာဇ ကသမဆို ဆိုတော်ဘုံတို့၏ မွဲကျုံသည့် ပြတိုက်ပန်းကို ဆင်မြန်းတော်မူခဲ့ပြီးသည့်နောက် ထွန်းတောင်းကင်းမြင့် ပါရမီဟူငါ လုံးစုံရသဖြင့် ပွဲလုံးနှင့်ကြုံလေသော တိုင်းဘုံမဇ္ဈိမ ကပ္ပိလကနန်းတော်ကြီး သခင်ဘုရင် သုဒ္ဓိုသန၏ ညာဏပထဝီ မေတိဝမ်းတိုင်၌ ကိန်းပိုက်တော်မူပြီးလျှင် လူမဏိဥယျာဉ်ဝယ် ပွားမြင်တော်မူခဲ့၍ 16 နှစ်ရေတွင် မေတော်ရသော ကမ္မဘွားနှင့် သုရိယတို့၏စဉ် သာယာဥလ ဖွားမြင်လေးနမိုက်ထင်သည်တွင် ရွှေညီတို့မချမ်းမြေလောကီမှာ ညီမွေ၍ ထိုယနေ့ညသန်းခေါင် ရွှေနန်းတော်ကို ခွာရှောင်၍ အနုမသောကတဘက်ကသို့ ပြန်ထွက်တော်မူခဲ့လေသတည်း။ အနုမသောစေတွင် စံတော်ကို ပင်ပြ၍ ချစ်သူသော ပရိက္ခယတို့ကို ဂတိက ဗြဟ္မာမင်း သက်ဆင်း၍ ကပ်လှူသဖြင့် လူနတ်တို့၏ တိုက်ပါသည် မြတ်ရာပြုမိသော ကျင့်တော် ဒုက္ခစရိယာ 6 နှစ်မြတိုင်တိုင် ကျင့်နိုင်ဖို့ ခက်ခဲကို ရရည်ကျင့်သုံးလျက် နောက်ဆုံးနေ့တိုင်းတွင် ဗောဓိမွေမဏ္ဍိုင်ဝင် လေးဆိုင်သော သစ္စာနှင့် ပုရိယာ နိဗ္ဗာန်ကို ဆွမ်းလန်းကာလွယ်ကူ ရွှေလက်တော်ရှုပြီးမှ ရန်သူတို့ငါတွင် နှောင့်ယှက်ပြီးမှ စက်တွေကို ငြိမ်ငြိမ်ကြည်ရှင်မူလျက် ဘုန်းတော်တခွန်းကို မိုးစွန်းသည့် ပြန်လာ ဘုံ 30 ခရိုင်များမှာ မြတ်ဗျာ ပြုတော်မူလေသတည်း။ လူရောနတ်ပါ ဗြဟ္မာမကျွင်း ဘုံကဘဲက ဝဆင်ပူဇော်ကြရာ သမ္မာသမ္ဗုဒ္ဓ သုံးလောက မကိုင်မြေ တွင်ထ မြတ်ဗျာ ပြုတော်မူပြီးသော ကိုယ်တော်သည်သာ ဖိုးချမ်းသာဖြင့် သတ္တသတ္တမြတ်ဌာနဝင် နဝတာလီ ရက်စင်စီဖြင့် ယတ္တိဝိလျော စံမဲတော်မူပြီးနောက် ပေါရောက်သိမြင်တရားလမ်းစဉ်ကို ဆင်ခြင်တော်မူလျက် လွန်စွာနက်နဲခက်ခဲပြီးကောင်းတရားကောင်းကို ပေါင်းများစွာ သတ္တဝါတို့ ဘယ်မှသိနိုင်ကြမည်နည်း။ ကိလေသာပြုထုညစ်ကြေးမြူတဲ့ နတ်လူဗြဟ္မာသတ္တဝါကို ငါ၏တရားမဟောကြားဘဲ ငါကကိုယ်သည် ချမ်းသာမိ၍ ညီညီညီစွာ ပိုချမ်းသာဖြင့် ဝင်စားကနေတော်မူ နှလုံးမြတ်စိုးတော်ဘုရားသည် အာရုံတော်မူများလျက် ထိုအခါ မူဗြဟ္မာဟုသာ မတ္တိ အရိပ်ကုန်သည်လေသော နတ်သတိဝတ္တဘောလောကော ဘောရှင်တော်လောကောလောကကြီးသည် နတ်သတိဝတ္တပျက်စီးတော်မူတကား ဤသေကဲ့သို့ ညီတွားလျက် ဘုရားရှင်ထံသို့ လျင်မြန်စွာ သက်ဆင်း၍ ရှိခိုးခြင်းဇလီ အကြိမ်ကြိမ် တင်ရှိလျက် သမဂ္ဂိစေတနာ ရိုသေခြင်းဖြာများကို ရှေ့တော်မှာ ပြုပြီးမှ Desantu bhante bhagavā dhammaṃ ဘဂဝါ ဘုန်းတော်နှင့် ဝန်းထွန်းတတိတ်တိတ် သာကီထွန်းဖူး နိဗ္ဗာန်မူ မြတ်စွာဘုရား ဓမ္မသိမြင်တို့တွင် လင်းထိန်လျက် ဓမ္မစက္ကူ desantu သတ္တဝါများ ကရုဏာရှိတော်၍ ဟောကြားတော်မူခဲ့ပါဘုရား။ ဝတ္တောဂဒါန ဤသို့တောင်းပန်သဖြင့် နိဗ္ဗာန်ပိုင်ရှင်လေး သစ္စာသခင်သည် သိမြင်ပြီး တရားနတ်ကို ဥမွတ်တော်မူခြင်းငှာ ကရုဏာအာရုံမွန်းတုံသော နှလုံးသားဖြင့် ဆုံးဖြတ်တော်မူရလေသည်တွင် ဗျမ္မာသမတ္တိ အဗျာစက ခွင့်တောင်းသည့်ကိစ္စကြောင့် လောကကို ဉာဏ်ကွယ်ယင်းဖြင့် ဖြန့်ကျယ်ကာ ကြည့်ရှုလျက်သော ဉာဏ်တော်စက္ခု တွင်သော်လည်း ထင်းလဲမြင်လာသော မင်္ဂလာကို မြတ်ရင်ကိုဝယ် ပြည့်စုံမည့် ပါရမီငါးပါးသော ဝဂ္ဂီတော်အား အစရှိရာ ဒိဋ္ဌံ ဓမ္မစက္ခုတံတော်ကို သမုဋ္ဌံ ခွန်းအိမ်၍ ညွှန်မိတော်မူခြင်းငှာ ရွှေစကြာ ပရိမ္မာ စွန်းနံပြာကြွများ၏ ဗောဓိနံ အောင်မြင်မှ ရှောင်လွှဲ၍ ကြွ မင်္ဂလာပျော်နာတွင် တပသငါးဦးသော တရားသူဟောကြားလေသည်မှာ Dveme bhikkhave aṭṭha pabbājitena na devi တပန် ယိသော စပြသော ဓမ္မစကြာတရား ဒေသနာတော်မြတ်ကြီး ဖြစ်ပါပေ၏။ ဘုရားစင်စစ် ဖြစ်ပြီးသောအခါ ရှေးဦးစွာဖြင့် တရားဓမ္မစကြာတရားတော်များကို ဟောကြားတော်မူခဲ့သည့် အချက်များကို ထောက်ထားကာ ရှင်းရှင်းလင်းလင်းကြီး မြင်ကြပြီးလျှင် သူတော်စင်များ ကလျာဏသရတ္တပါသည် သာသနာတော်ကို ကိုယ်လုံး၍ ကြည်ညိုခြင်းရှိကြကုန်သော ကလျာဏဂိုဏ်းဝင် သရကြည်လင်သည့် သူတော်စင်မိတ်တရားတို့သည် စိတ်သမ်္မာ ဧကံလျှင် သမုဋ္ဌံ စကြာမြတ်လာသော သုတ္တမကို နှုတ်ရှာဖြင့် ဂုဏ်ပြု၍ ယွင်ကျူ၍ ဆိုကြပါကုန်စို့တကား။ Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Bhikkhūnaṃ sāvakīnaṃ iti pariṇamanake migadāye dhammavaraṭa nibbānapāvakaṃ sahamadinamagge mahābrahmena yācito catuddesam pakkasāno lokanātho adesesi. Nandidaṃ sabbadevehi sabbasampattisādhakaṃ sabbalokahitaṭṭhāya dhammacakkam bhaṇāmahe. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā bārāṇasiyaṃ viharati isipatane migadāye. Tatra kho bhagavā sāvake bhikkhū āmantesi. Dveme bhikkhave antā pabbājitena na sevitabbā. Katame dve? Yo cāyaṃ kāmesu kāmasukhallikānuyogo hīno gammo pothujjaniko anariyo anatthasañhito. Yo cāyaṃ attakilamathānuyogo dukkho anariyo anatthasañhito. Ete kho bhikkhave ubho ante anupagamma majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Katamā ca sā bhikkhave majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati? Ayameva ariyo aṭṭhaṅgiko maggo, seyyathīdaṃ: sammādiṭṭhi sammāsaṅkappo sammāvācā sammākammanto sammāājīvo sammāvāyāmo sammāsati sammāsamādhi. Ayaṃ kho sā bhikkhave majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhaṃ ariyasaccaṃ: jātipi dukkhā, jarāpi dukkhā, byādhipi dukkho, maraṇampi dukkhaṃ, appiyehi sampayogo dukkho, piyehi vippayogo dukkho, yampicchaṃ na labhati tampi dukkhaṃ, saṅkhittena pañcupādānakkhandhā dukkhā. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhasamudayo ariyasaccaṃ: yaṃ yaṃ taṇhā ponobbhavikā nandirāgasahagatā tatra tatrābhinandinī, seyyathīdaṃ: kāmataṇhā bhavataṇhā vibhavataṇhā. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhanirodho ariyasaccaṃ: yo tassāyeva taṇhāya asesavirāganirodho cāgo paṭinissaggo mutti anālayo. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ: ayameva ariyo aṭṭhaṅgiko maggo, seyyathīdaṃ: sammādiṭṭhi sammāsaṅkappo sammāvācā sammākammanto sammāājīvo sammāvāyāmo sammāsati sammāsamādhi. Idaṃ dukkhariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhariyasaccaṃ pariññeyyanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhariyasaccaṃ pariññātanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Idaṃ dukkhasamudayoriyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhasamudayoriyasaccaṃ pahātabbanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhasamudayoriyasaccaṃ pahīnanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Idaṃ dukkhanirodhariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodhariyasaccaṃ sacchikātabbanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodhariyasaccaṃ sacchikatanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Idaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ bhāvetabbanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ bhāvitanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Yāvakīvañca me bhikkhave imesu catūsu ariyasaccesu evaṃdipattivato dvādasakāyaṃ yathābhūtaṃ ñāṇadassanaṃ na suvisuddhaṃ hoti. Neva tāvāhaṃ bhikkhave sadevake loke samārake sabrahmake sassamaṇabrāhmaṇiyā pajāya sadevamanussāya sammāsambodhimappasambodho abhisaññātiṃ. Yato ca kho me bhikkhave imesu catūsu ariyasaccesu evaṃdipattivato dvādasakāyaṃ yathābhūtaṃ ñāṇadassanaṃ suvisuddhaṃ hoti. Athāhaṃ bhikkhave sadevake loke samārake sabrahmake sassamaṇabrāhmaṇiyā pajāya sadevamanussāya anuttaraṃ sammāsambodhimappasambodho abhisaññātiṃ. Ñāṇañca pana me dassanaṃ udapādi, akuppā me vimutti, ayamantimā jāti, natthidāni punabbhavoti. Idamavoca bhagavā. Attamanā pañcavaggiyā bhikkhū bhagavato bhāsitaṃ abhinandunti. Imasmiñca pana veragāraṇasmiṃ bhaññamāne āyasmato Koṇḍaññassa virañca vītamalaṃ dhammacakkhuṃ udapādi, yaṅkiñci samudayadhammaṃ sabbattha nirodhadhammanti. Pavattite ca pana bhagavatā dhammacakke bhummā devā saddamanussāvesuṃ, etaṃ bhagavatā Bārāṇasiyaṃ Isipatane Migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Bhummānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā cātummahārājikā devā saddamanussāvesuṃ, etaṃ bhagavatā Bārāṇasiyaṃ Isipatane Migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mānenā vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Cātummahārājikānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā tāvatiṃsā devā saddamanussāvesuṃ: Evaṃ bhagavatā Bārāṇasiyaṃ isipatane migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mānenā vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Tāvatiṃsānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā yāmā devā saddamanussāvesuṃ: Evaṃ bhagavatā Bārāṇasiyaṃ isipatane migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mānenā vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Yāmānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā cātummahārājikā devā saddamanussāvesuṃ: Evaṃ bhagavatā Bārāṇasiyaṃ isipatane migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mānenā vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Tusitaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā nimmānaratī devā saddamanussāvesuṃ: Evaṃ bhagavatā Bārāṇasiyaṃ isipatane migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mānenā vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Nimmānaratīnaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā paranimmitavasavattī devā saddamanussāvesuṃ: Evaṃ bhagavatā Bārāṇasiyaṃ isipatane migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mānenā vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Paranimmitavasavattī devānaṃ saddaṃ sutvā brahmakāyikā devā saddamanussāvesuṃ: Evaṃ bhagavatā Bārāṇasiyaṃ isipatane migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mānenā vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Itiha tena khaṇena tena lena tena muhuttena yāva brahmalokā saddo abbhuggacchi. Ayañca dasasahassī lokadhātu saṅgāmi samayagāmi sampavedhi. Appamāṇo ca uḷāro obhāso loke pāturahosi. Atikkamma devānaṃ devānubhāvanti. Aññāsi vata bho koṇḍaññoti. Itihidaṃ āyasmato koṇḍaññassa aññāsi koṇḍañño devanāmā hosīti. Atha kho āyasmā aññāsi koṇḍañño diṭṭhadhammo passaddhammo vidiṭṭhadhammo pariyosānadhammo tiṇṇaṃ vicikicchitaṃ virattacakkhāto vesālicchapatto aparājitapañño catuddsāsane bhikkhūnaṃ. Etadavoca: Labbheyya bhante bhagavato santike pimbessa labbheyya upasampādāti. Bhikkhūti bhagavā oca. Sakkato dhammo. Saraṇamakaṃ